ithumwui Proho, okathui kuimareida nawui ming teokha hakmahāle. Nawui tekhamatei kazingram kashunga, da naoshinao kala angangnaowui khamor eina laa sāi. Kajiya, yangkashi kala athut kakhuiyali varihaikhavai nana raipan sāhaira. Ina nawui kazing, nawui themsak, nana sākahai kachāng sirā saikora khayang tharan, nana hiyākha ningkasang mikumo hi khida? Kala nana miwui naomayarawui vang phaningkhami hi khida? Chithālala, ali nana Vareli kateokha suitāmeida sākhui, tekhamatei eina khayā ngasomda ngahonmi. Napāng eina sākahai otbingwui tungli akhava sāngasaka, ot saikora awui pheizingli haimi. Yao kala mukvā saikora, tampakli khalei sāyurbing, khamasaili yongkazat vānaobing, ngayi lungli khalei khaila, kala samudrali kanung kanvāda kazat ayayāvali nana awui pheizingli haimi. O Proho, ithumwui Proho, okathui kuimareida naming teokha hakmahāle. Hikathā tekhamatei sāshap pangshapa Varivarali ithum khorumkida arui ngazin rākazip kahai Varivarawui ming tekmateimeiranu, awui ningyāng khaung ithumwui ngasāranu. Ngazinwui khokharum ranye hi choir seat ETNB wui choir na pamda lei. Ithum yarui masot khami laa number 445 hi sāngarumra. Kala ithumwui khokharum haokaphokwui seihā hi Reverend Tharyo Chithung, Pastor, Sambui Baptist Church na seihā sāmira. Arui ngazin ithumli paokaphā khuirāmiki kaji hi NTNBA wui Executive Secretary Reverend Victor Kamkuru na khuirāmira, kala ana Seeking the Lord for a Christ-Centered Life kaji tuipongli matuimira. Ithumwui ranye hi mathang mathang zatda khavai sāsa, yarui saikora nganingkālaga khokharum laa number 445 hi sāngarumsa. Choir na thānmiranu. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, ETNBA luilam hi nana phāshokmi, chimang maningla, khayākalāk eina, chuilāk eina khangkāmi, Proho nali ningshila malanmanei, nali masotmida lei. Arui ngayāla, khamathā atam mida, Triennial Gathering Hall hili, manglā shirting eina, nawui kharinga kathara tui honda leiye. Ithumwui program avavali nana thānmilu. Arui ngazin, nawui raoli, nana shichinmida mi kachivali, mi kachivawui wuklungli, nana matuingasakmilu. Wuklung churkhai ngasakmilu. Makaphā ningphung ningraiwui eina, onchāng onngasakmilu. Manglā ngahuida khalei kayākhawui eina, ringung ngasakmilu. Pākthui kahai manglā kayākha hanung ngasakmilu. Shitkasang yuiung yuivāda khalei, Proho tacham taram eina zatngasakmilu. Kasā Akhava Varivara, arui ngayāva, manglāwui chakhang hili, khipākhali, khamasai eina mahanung ngasakmilu. Chirkhuida, thokhuida, mi kachiva sokhami ngayā ngasāngasakmilu. Reikhamataiya Ishāvā, arui ngayā, chingri eina, khamathā eina, ringkaphā eina, khamaho eina, haophokmida khamaho eina, kupsang ngasakmilu da, akhamang kajiya, Jishu mingli seihā kasāne. Amen. Ningshilāk haire, Reverend Thayo Chithung. Arui ngazin, ithumwui khokharum hili masot laa sāmiki kajibing chiya, Bungpa Khullen Baptist Church, Phange Baptist Church, Lungshang Baptist Church, Grihang Baptist Church, kala Phushing Baptist Church wui eina, Izarva Layashon Horam, athumna masot laa sāmire, kha chi marāranglakha, athumna ngarānda leilakha, arui hi zakmai kachithei, kala ningkashiwui pangran atam khuikā khavai sāse, ina Ojā Sorengam Ningshenli atam hi mida lei. Arui atam hitharanlila, ithumli leishilāk eina rāzangmida khaleiya ojā ngarā zangda leiya. Chiwui vang eina ithum athumli reilāk eina welcome kasā kala ningkashi kala ringphāya kaji hi ithum phongshok ngarumsa kaji hi hāngngai. Matailāk eina chiwui lungli rāzangmida khaleiwui lungli Reverend Victor Khamkara, Executive Secretary NTNBA, a hi Lungphiwui einana, aja ana ishiwui Third Triennial Gathering wui speaker sāmikida leiya, kala ana ngasorāda khaleiya Miss Yurthingshang, Women Secretary NTNBA, ana Rushaiwui einana, kala Miss Leawon Khangra, Education Secretary, ana NTNBA wui einana, kala ana Sihai Khullen wui einana. Arui ina mathang mathang athumli nganingkalaga welcome kasā eina ngasoda athumli rākhamiwui ningkashi kala leikashi pānglānnao hi ishi ETNBA wui eina teomeikha sāngai kaji hi hāngngai. Eina zakmai kathei eina ngasoda, chikthei eina ngasoda hithāda, Ojā Victor Khamkara, Executive Secretary NTNBA Lungphi, ana hi shongshoklaga Ojā Sore ishiwui, Reverend Sorengam Ningshen, ishiwui Executive Secretary wui pāng eina leikashi pānglan chi kharā khuimilu kaji hi hāngchiphunda lei. Ojāli ningshiya, ishi ETNBA li leishilāk eina rāzangmida khalei chiwui vang, chieina ngasoda ali ngayur rāmida khalei leishilāk kahaiya Miss Yurthingla Shang, Women Secretary NTNBA, Reichaiwui einana, ala akhashi nganingkāmilaga leishi pānglan chi ojāwui eina khangarān khuimiranu. Ningshinaire, chiwui thili Miss Liawon Khangra, Education Secretary, NTNBA, ana Sihai Khullenwui einana. Liawonlala pānglannao hi kha rākhuimiranu. Athum hi thaomi khavai maleisāsa jiakha marāshungki kajina. Kha athumli leishilāk eina thānrāmida khaleiya driver na lila ithumwui leikashi ningkashi pānglannao teokha sāngaiya, chieina aming hi i matheithura, NTNBA wui driver na kashok khuimilu kaji hi hāngngai. Chieina ngasoda ithumli leishilāk eina ithumwui mi papama, a hi Chathri Khunaowui einana, Mister Ringthem Kasak, Mission Secretary, TNBAC, anala ithumwui ringkaphā ningkashi pānglan chi ojāwui eina kashok khuimilu kaji hi pongaiya. Arui akhava leifuiya, kha aliva ningkashi pānglan hi akhama sāra, kha aja rāzangkhami chiwui vang eina, ojā rāzangda leiya, ringphāya, ningshiya kaji hi nganingkālaga alila welcome sāngaiya. Eina Doctor Phem Singh, Director, BIIS, ala rāzangda leiya, ojāna nawui apam eina hunna khanganingkāmiranu, ningshinaire. Hithāda ishi ETNBA li, NTNBA wui eina, TNBC wui eina, BIIS wui eina, thāda leishilāk eina rākatom mida khalei chiwui vang ningshiya, nathumwui presence kachangkhat ithum kahaowa kala ringphāya kaji hi hānglaga tangka, ningshihaire. Ningshilāk haire, Miss Yaopei. Masotlāwui vang aruiva atam hi khare sāda Bungpa Khullen Baptist Church, chiwui thili Phange Baptist Church, kala kakathumali Lungshang Baptist Church, nashi kathumna mathang mathang sāda rāsāmiranu. Aja kapangkhuila nalila holi, tangkhamang kala kahorna, kachi phākhuira do. Jishu Khristana kahorna, chingri kahaiwui wungnaona, aja kapangkhuilu, aja kapangkhuilu. Mikumo mirin ngashan yanglu, atam masang mirin hi, khipāwui vang do na mirin kharing, wuklung chikatda i kala ishimkhur, Prohowui otram ngazarada vaolu. Awo ayi thotli kapangkhuiya, kahora mirin khamashung shongfa. Aja kapangkhuila nalila holi, tangkhamang kala kahorna, kachi phākhuira do. Jishu Khristana kahorna, chingri kahaiwui wungnaona, aja kapangkhuilu, aja kapangkhuilu. Manglāwui mirin ngashan yanglu, chara thāda zatda lei, chipee kasui, moreiwui kachot, Manglā Kathara inala samphangra, kapangkhui haira, huikhame Jishuli. Awo ayi thotli kapangkhuiya, kahora mirin khamashung shongfa. Aja kapangkhuilu nalila holi, tangkhamang kala kahorna, kachi phākhuira do. Jishu Khristana kahorna, chingri kahaiwui wungnaona, aja kapangkhuilu, aja kapangkhuilu. Aja kapangkhuilu, aja kapangkhuilu. Kachichāwui krush phungda iwui athishurālu, Varivara sorormilu, namingwui vang otram ngathakhavai, kathar pamli ali khamayā milu, somilu Varivara. Khristawui mangāli okthuida khaleibing, nawui talent chi phākhuida, khamashungkha ngarong eina ot sālu, sāman tarākha lei. Varivara sorormilu, namingwui vang otram ngathakhavai, kathar pamli ali khamayā kachangsi kafa vang, kala khamahai ngasāra athumbing, sāman tarākha lei. Varivara soror milu, namingwui vang otram ngathakapai, kathar pamli ali khamayā milu, somilu Varivara. Pangshap